Zo, beste mensen, goedenavond iedereen. Beste mensen, no de, in bereken dat, afas van akondre idrai no, minom legi, u de bezig het doe best, fuset alasan kumbungi alasma. Wevu NDP, u de bezig het doe best, fuset alasan kongi alasma, boom! No de inbereken a heer kondre ala den sani saip sai na kondre. Ala den paima sa ugo miti drape. Ala den problema sa ugo miti drape. Na a vorige regering pot ala den paima giwi. Wifu NDP u de bezig no voor herstel ala sani. Beste mensen. U de bezig voor herstel alasani. U de bezig voor zeker alasani kon. En in bereken, in a 5 jaar is er ook in trama a kondre. De man buruya alasani de man buruya. De man buruya alasani. Dus no de, we abi voor zeker alasani kon netjes. We abi voor herstel alasani kon netjes. En de meeste de man in de vorige regering, de man no be euro konanga wetten. De man no sabi wetten. De man no sabi sana wetten. De man no be euro konanga wetten. Dus de man buruya a heer kondre. Telek nou na mi abi fu kon leer de man fa de wetten euroko. Na mi abi fu kon leer de man omen so sani over den wetten. Mi ben zo jou eerder kadat, isabi bepaalde sma, den denki kondre gemakkelijk voetiri. Den denki wan kondre a eenvoudig voetiri. Maar a vorige regering, a fout sa de meki, die we giden a kondre 2020, a heer kondre, a vorige regering, a heer kondre de man vernietigd. Usabi atori fu stuw meer afo baka ete. Wan heer boto be drai da pe sungu da pe nanga cyanide. Maar de cyanide be de in bigi deki plastic. Na no de sakadati e pori. Da de cyanide ego ina watera. Kubi edede kwa loktu. Snuku edede kwa loktu. Tuknari edede kona loktu. En asan disi edoro Saramaka rivier ook toe. Dus alla den sma fu unu san lobi uku. Desma sa ego kisi fisi na Saramaka rivier. Desma sa ego kisi fisi na Stuwmeer. Desma sa ego kisi fisi na Suriname rivier. A vervuiling fu akwik nanga cyanide. Aido da petu. Daarom mi bar de man disi omelanga mi bar de man dat u stop nanga akwik u stop nanga cyanide deneyere. Deneyere de godo ete. Bravo uja amaitaki a stopanga go to sani. Alei ailei tradei pewishi amang. Te nasara kreik. Aman de da sei in go to busi. Maar amai taki a stopanga go to business. So lei amai lei. Amai godoro ete gewoon. Da amai koti schijn giwi dat. A tapanga go to sani. Au go roko alesi. Au go prani alesi. So lei. Bravo amai godoro gewoon nga go to sani. Ete. En amana wan fu de man. Die e vervuil aliba fuanga den kriki. Alla de liba fuanga den kriki anga kwik anga cyanide. Bravo a wan fu de man die de bezig ke vervuil aliba fui. Maar de man fu mi fu NDP e vrede fu taiga man. De man fu VAP e vrede fu taiga man. De man fu MPS e vrede fu taiga man. Alla den tra politiek ma e vrede fu taiga man. Maar mi wel e deur fu tak. Bravo na wan fu de man die de bezig e vervuil den liba fui. Anga den kriki fui, anga kwik, anga cyanide.
En dan man de bezig que was aan die 46 jaar. Eviteri, no, ude in 2026. Daar man die de bezig aan gaan go, dus aan die sinds jaren 80. 80 plus 4, 80 plus 46. 80 plus 46, ik kon 2026, 20, dus 2026. Dat want ik bravo, die is na 46 jaar. Aman de bezig is vernietigd aliba fui. Anga den kriki, anga kwek anga sianide. Maar de man voor mij voor NDP is vrede voor tijgen man. De man voor NPS is vrede voor tijgen man. De man voor VAP is vrede voor tijgen man. Alla den trama is vrede voor tijgen man. Bravo de inse e pori aliba fui e vernietig aliba fui anga kwek anga sianide. Dai lei ama ele dat ago prana leisi agwani keri go prana leisi so lei ama jago tu buje dai anda ite e vernietig aliba fui pola aliba fui. Bravo oteo stop. Itakia miljonair ka. Itakia yabi miljard, yabi miljoen, oteo stop. Sinds jaren 80 ide bezig is vernietig aliba fui njuka sama. Oteo stop bala, oten au sayu. Na kosi me kosi na tu me taigi pox ki yanga kosi chobo. Pox a hun di stani man aki yanga kosi yu chobo. Sai taigi pox. Ye na vele wo gwa rechter. Ma eva be do wan blaka buba di be kosi uso. Eva be do wan blaka buba di be kosi uso. Da ala de abop criminelen dat de man be go pleeg wan feit. Dat de be rij go pai kapitaal delict. Doofpot. Marco, Fawaka Marco, welkom. Mensen, hoe volgen man dat je Marco, Amandis nou een vaste volger voor mij. Anotide Amandisi e volg me Marco teke you big up. En dan neef misdrijf de Kevin Gasson, maar na den die tabiki, de neef voor mij. Kevin Gasson is even teke big up. Marco isabino no na omeman e go life tap mi omeman e kar mi ning, maar mi no mango piki alaman. Mi no mango reageer tap alaman. Omdat de man e denki zolang den go live te den takisani over Benny Miranda, dat mi ogo piki, dat de man ego viral, adat na sansa de man no. Dus mi no mango piki alaman, mi no mango reageer tap alaman. Wan piki chobo TV boy. Wanneer je voor bravo, ama ego live tap mi constant tap TikTok, constant. Ama abu wan so tu chobo rasta, wan piki buller boy. Da my go live tap mi constant mama dati mi no man go live tap ama mi no man pick ama want ama no abi no one followers ama no abi next dat me go live tap ama dana dat ama wani da ama o go viral da ama o kisi followers dus mi no man go live tap ap chimbulo boy dati maar mensen umusabi dat a regeren no wifu NDP we sitting or she en umusabi dat ano ala babung anga kwata sang o meke bepaalde opmerkingen dat zij dat no go reageer piki de man. Mi no man go piki alasma. Mi no man go reageer alas tapu alasma. Luku awan voor de man voor Nederland dat zij. Mi soja man gewoon, mi lega ma uit dat broer. Stop kosi masra gado. Bika gado bigi moro minanga you. Di mi taigi ama asandati. Asorlek mi sekseki amang, asorlek mi soko amang. O men trasmateke asani mekasani kontro wan hype. Dat wan taki, de man wani mi mus ego constant tapamang, constant mi mus ego tapamang. Dat de man na Nederland dat zei dat de meke de money a YouTube, anga TikTok, anga de video voor mi, dat mi na even de next. Mi kabanga asan dat langate mi soya man dat stop kosigado, ik ben klaar met die man. Minore a moro tapa mami teiga ma gewoon barada stop kosigado ama na mi blaka barada mi loba man mami soda matak broer stop kosigado verder lobby voor jou maar ik ben er klaar mee. Da yabi omen tramang de ma ego skrif sani over Benny Miranda trama ego skrif omen rommel omen lei mino man piki alasma omdat de man wani kis den draai tap mining. De man wani go viral tap mining. Daarom mi no man go piki alasma.
wan gan kesi tu, wan gan kesi, wan kwata, wan babu, wan pingo. Ama skivi ome zo sani, ou te poti skivi ome zo sani. Da ala de man dat wani mim go piki de man, mim go reageer tap de man. Dat te me go reageer tap de man, da afeti op begin baka na sociale media. Dat de man wani tok. Omdat de man wani mi mus go live tap de man. Da afeti op begin a sociale media. Dat de man ook kies de draai tap meaning. Dat de man ook go viral tap meaning. Maar mi no ma meke alas ma ego viral so fu so. Mi no ma meke las waman send om een video gimme fu waman sa ego live tap mi. Ama send om een video gimme tak ay miranda lukuja. Wama ego live tap yuja man jay tak om een sani. Pika mano go live tap. Mi taiga man tak broer. Om een followers amandat abi. Amano abi niet eens 5000 followers. Dat je kon zijn aman dat sani gimme dat mim go live tap aman. Dat te mi o go live tap aman. Dat juist aman offende follow. Eerlijk was schatje of misref door ja. Blomhof fawa ka schatje. Iraisa Blomhof. Mooi English schatje. Ades maar zam lobi toka. Want schatje me ai. Blomhof Iraisa mooi Indiaanse vrouw gaat het met jou. Ine libuere. Iraisa Blomhof sinds die ibo meka wan supu gimi da ibo gebruika Oké, precies luku enigje welkom. Emily welkom. Emily, no me lek de ma uit o me ma ego live tap. Mi no man go piki alasma, mi no man go live tap alasma. Omdat te mi o go live tap de man, dat de man o go viral top. Mi no man go piki alasma. Yabi, bonjour de man o me soort lei, de man escrive o me lei, de man e poto me sane post o me sani. Omdat de man sabi dat solanga den kai Miranda. Dat te mi go piki. Dan direct de man ego viral. Dat de man wani tok. Maar mi no man meke alama. Luku Nederland. Mina Suriname mi de. Na jame tang. Heer Amsterdam no. Heer Belmer meer. Na sosomi. Alla pego na Miranda. Benny. Terwijl ik ben helemaal in Suriname. Ik ben helemaal in Suriname, heer Nederland, heer Amsterdam, heer Den Haag, heer Utrecht, alla so Benny. Dus bijna if midoro dape toch, if midoro dape no bram, kotak midoro dape no bram, dat den umang, dan na somo chade umang sotap, na somo chade umang sotap mi anutok, na somo chade umang, omdat redi mandoro, look up chima say make the sandape, up chima, amandat na minefia. Awandi tabiki boy de dape. Hollander. Suriname Hollander. Amadat na minevia. Nyo kishem foncha fon. Wakti. Teme wa Nederland nyo kishem fon. Awanevia of mi de dape. Mami na ispanga. Mama mak doe saniere. Alas mi esi dat Damaru go interview aman Damaru. Takwam tu sana. Dus. Den fans sami abi. Den fans lai. En nasan dat te mek dema e jaru sutap mitok. Mine do next sanga de maere. Omdat a koloku sami abi. Mi koloku sami abi ano ala de man aba koloku dati. Sabi en nasan date mek de man jaruzo. En ja in Suriname ook. Na mi abi fukon eleer minister van de wette Euroko. Na mi mu koi soy PG van de wette Euroko. Na mi mu koi leer de man. Fa den procedure luk asani samsana Sara kreeg. Na mi abi fu kon lai fu kon eleg de ma uit fadesa neuroko. Dus bonfuru fu de ma e bla. Maar de ma no sabi de wette, de ma no sa fadesa neuroko, de ma no sabi den procedure, de ma no sabi next. Bonfuru fu de man, bring me bonfuru fu de ma e bla. Maar de ma no sabi next over de wetten. Alla soort vragen zei wani, ik kan actie me over wet. Alla soort vragen zei wani, ik kan actie me over strafrecht. Alla soort vragen zei wani, ik kan actie me over de wetten voor UNO. Lukui abu man voor een politiek partij. Ja, abu man voor een politiek partij. Daar man dat hem lukwa man dat me berekent tak jong. Lukwa maya die wani taki tegen me. Lukwa maya.
If mi gama wan buku fu leesi, kotak if mi gama a buku ya tak lees a buku ya gimme even. Dat if je leesi wan bladzijde gimme helemaal, dan me payo. Daarna dede no dede angalafu bika ama no sabi leesi. Dus if mi ook gama tak leesi ja gimme even, dat te ama obigi leesi tok. Pe mi bril de, waar is mijn bril? Te ama obigi leesi, kotak lek fa buku de ja kotak ama mu leesi. Dat bijvoorbeeld, koluku, dat ja, kotak bijvoorbeeld dat boek dat we lezen ja, over voor de hippocampus, maar toen onderzoekers één eigen tweelingen gingen bekijken van wie een van de twee gevechtervaring had opgedaan, bleek dat een kleine hippocampus bij de thuisgebleven tweeling een betrouwbare indicatie was voor de kans op PTSS op het slagveld bij de posttraumatische stresssyndroom, posttraumatische stressstoornis. Slagveld bij de andere tweeling, dat doet vermoeden dat sommige mensen geprediisponeerd zijn om PTSS te krijgen. Misschien wel omdat hun brein overgevoelig is voor stress. Nou, daar heb je bepaalde, maar if mi gama boeken dat lezen, want toen bladzijde gim even ama normaal lezen. Te ama obigi lezen na lafu mi o lafu. Want bijvoorbeeld, if mi lees een stuk uit dat boek die zie, een fobie is een hevige angst voor iets wat eigenlijk helemaal niet zo gevaarlijk is. Mensen kunnen onredelijke angst ontwikkelen voor van alles en nog wat. Van spinnen tot hoogtes en sociale contacten. Fobieën beginnen meestal in de jeugd of in de puberteit. Wat erop duidt dat je ze aanleert. Na de meeste patiënten herinneren zich niet een speciaal voorval dat de fobie heeft veroorzaakt. De neiging om fobieën te ontwikkelen schijnt mede door genetische factoren te worden bepaald. If me give ama abuku dat budis lazy give me even. Ama no man lazy. Te ama obigi lazy. Te ama obigi lazy. Ama no man lazy. Dan na lafu mi o lafu da ama opo wani feti na mi. Last. Wama besor mi tak. Hey, mi na kona de TV da. Onodig want to ma uit da. Dema o deja in a show. Dat demo kona de TV da pe da. Dema de da pe in a show. Dat dema o wan tak Nederlands da pe. Dan dape asano pori tok. Dat de ma obigi tak in Nederlands, dat de ma obigi tak wa rommel drape. Want to rommel, dat de aslappe lach okong, aslappe lach. Dan kan de me obigi lafu, dan kan de me no man kom bij moro, dat bepaalde ma wani opo fu feti dape. Feti bo kwa hi studio dape. Dat isabi, daarom, waman sano man verdragen, waman sano ontwikkel, boom. Ino kan tak yo gwa in studio anga man dat samen. Anders feti of feti dape. Omdat te amau tak lau sante yo lafu. Da mato brong. Da ma wani feti. Oké, mensen, ik ben klaar met praten. We kunnen gewoon chintori even. Maar umusabi dat no de. NDP. We zitten en alles gaat goed in het land. Alles sani egobung. Ino mek no asma koryu. Alles gaat goed. Mi etagi luku de man mi fu NDP, de man e vrede tak bepaalde sani, maar mine vrede no wans ma. De liba fu winanga den krikif unu, bravo de inse e vernietigt de liba fu unu nanga den krikif unu, nanga kwek nanga cyanide. En bravo, ayuru e doro die moet stop anga sandati. Je bent al 46 jaar ben je al bezig de natuur aan het vernietigen. Maar alla de trapolitiek ma e vrede ftegi. Alla de trapolitiek ma e vrede ftegi. De man fu NDP vrede ftegi. De man fu BP vrede ftegi. De man fu NPS e vrede ftegi. De man fu VAP e vrede ftegi. Alla de man e vrede ftegi. Mine vrede ftegi. 46 jaar ben je al bezig de natuur van ons aan het vernietigen. Bravo. Miteke gadu begi stop. Alla de cyanide di ekoina kondre jananga kwek. Alla de sandate wakafia.
natuurlijke hulpbronnen en nanga juspol de na abop. Natuurlijke hulpbronnen de na abop. A 5 jaar dipsa, bosbeheer, ROGB de na abop. Dinolta, nee, bede dape over concessies sani. Dus, ik kan taki afgelopen 5 jaren anoptje vernietig abop vernietig a binnenland voor UNO. Maar mo take eto wale si de NDP man me e vrede voor tegi bravo awarei. De man voor VAP e vrede, de NPS man e vrede na minomo kansor amandis awarei dat bravo asari. Stop vernietig alibaf UNO. Anoti de ide bezig vernietig alibaf UNO. Anga kwik anga sianide. Tapu asaika itaki na miljonair. Yabio me miljoenen, yabio me miljarden. Dainabi. Itaki e panja leisi. Itaki bij ome reisveld. Je go panja leisi. Tok je go do ete anga go to sami. Da te yo stop. Bala tapu yo. Teke gadu begi. Tapu. Ano kosme kosi. Mi ano pox. Na pox be kosi chobo. Nee, vele pox. I vele pox. Nee, so i pox dat ai. Yogo na rechter. A rechter yogo. Maar te wan blakke man. Etaki mit you. Dat een criminele voor je voor abop. Dat we go gamma man keer. Dat we go bij de criminele scouten voor kapitaal delict. Rechercheur Akuba. Inspector Barossa. Officier van justitie Van Dijk. Dat Amoxie. BZ de Sani. Dat we go bij kapitaal delict. Doofpot. Bravo tapu anga de sandati. I musabi dat amoro langa tete abu een einde toe. Amoro langa tete. A tete kan langa ome kilometer. Maar if je hoort tete, dat je waka je hara tete, wan einde ik kon toe. En je zegt abu een einde toe. Alles maar abu een einde. Dus tapanga de sandie do. One love. Ciao. Marco, dan tangi vi. Marco Banks, thanks for being there. One love. Ciao.